Ассаламу алейкум, играми килигзавайбур. Чи хуьре ихьтин хъсан са аяр шалман ава. Уже чкӀана хтягь хьанва. КитӀиз уже кӀаник патар. Килигна кӀанзавач, сада кьилел аватна кӀанзава хьи, килигун ахпа. Ихьтин проблемаяр ава инра. Чи хуьруьн шалманар пис къава. Инал шалман ала, им вообще пис къава. Килига, ихьиз китӀанва ма. Опасный шейэр я, ихьтин шейэрикай пожар жезвайди я. Ни мягьле, вини мягьлеяр. Идаз килиг куьн. Има тара хвенва, иншаллагь. Гена хъсан хьана, тар хьанва, иншаллагь, мадиз ша. Килига, тара хвенва. ТӀа шалман аку. Вири китӀанва шалманар. Яда ина икӀ чизвайбур са курай са Азершигъдиз, анриз. Айиб я, им опасный я. ГьикӀ жеди ша, я привияр.